apakah perlu batuk pilek ini sebenarnya diberi antibiotik? Ya. Tadi sekilas sudah saya jelaskan bahwa sebenarnya infeksi yang biasanya muncul itu awalannya dari virus. Infeksi virus ini yang akhirnya nanti memungkinkan adanya infeksi sekunder dari bakteri. Tandanya apa? Kita perlu memberikan antibiotik ya. Tentu yang pertama ketika ada gejala demam yang cukup tinggi dan tidak turun-turun ya. Dan yang kedua apabila gejala ini sudah dirasakan lebih dari 7 hari atau maksimal dari infeksi saluran pernapasan karena virus. Sebenarnya kalau daya tahan tubuh baik itu 3 atau 5 hari itu sudah sembuh. Cuman pada anak-anak yang terjadi pingpong fenomen itu ya 7 hari mau sembuh kena lagi yang lain, kena lagi yang lain. Nah, terus yang ketiga yang bisa kita perhatikan adalah warna lendirnya ya. Kalau warna lendirnya tidak lagi jernih ya, ada kuning pekat walaupun dia atau kuning pekat atau sampai kehijauan dan lagi ada bercampur warna darah merah. Ya ini banyak minumnya. Bukan karena pemekatan lendir, itu berarti ada infeksi bakteri. Tapi dengan ciri yang tadi ya, sudah lebih dari 5 hari dan ada rasa susah mengeluarkan dahak dan sesak ya, terasa berat gitu ya, nafasnya itu kemungkinan besar sudah ada infeksi sekunder dari bakteri. Kita butuh antibiotik. Nah, pastinya peresepan antibiotik ini tidak bisa kita lakukan sendiri tanpa resep dari dokter ya. Nah, jadi kalau memang sudah tahu, oke ini 5 hari saya perlu periksa dokter. Sebelumnya dia pasti insya Allah hanya infeksi virus ya, infeksi virus dan bisa diobati dengan self-limited disease. Dengan menguatkan daya tahan tubuhnya, insya Allah virus ini bisa dieliminasi dari tubuh pasien atau penderita. Tidak lupa ketika terjadi infeksi pada saluran pernapasan atas terutama ya, kita tidak boleh lepas dari masker ya agar tidak terjadi perburukan ya, udara yang masuk difilter oleh masker. Dan selanjutnya jangan lupa menghangatkan tubuh, menghangatkan dada dan juga punggung agar terasa nyaman. Selanjutnya jangan lupa makan makanan bergizi, banyak minum air putih yang hangat, dan kalau bisa kita kumur air garam di dalam air hangat ya, gurgling ya, gurgling. Jadi kumurnya di sini seperti saya yang sudah pernah contohkan pada konten sebelumnya tentang bagaimana mengatasi rasa gatal di tenggorokan kita. Demikian yang bisa saya sampaikan, semoga bisa bermanfaat bagi kita semua. Salam sehat untuk kita semua.